Pangiturogan na makatalingkas sa pagtios. Nag-inguhan ng gadang 40 anyos na si Christian Espinas kan Barangay Bagtang Darga Albay na makapagtrabaho. Istorya niya, 8 anyos pa sana. Nagtatabang na siya sa talyer kan sa iyang ama. Asa makagraduate asin makapagtrabaho sa sarong kumpanya ng lunadan sa Metro Manila. Kulang saya nagmaliit eh. Na-witness ko ito, aki pa ako. Sa diriming kadugo, tigmamaliit siya. Pero ngunyan, mas magayon ang buhay niya sa mga nagmaliit saya. So, kinaputan ko ito na bilang aki niya, iba. So, feeling na nailing ko na sa struggle kang ama ko kung paano siya arugong ka ito. And iyo ito nagpakusog sa kuya na dawa may arog kay ning gumibo sa kuya, sabi ko, nakayanan nga ni kang ama ko, natataday ko makayanan. Alagad taong 2013, nagdesisyon na mag-uli sa Bicol huli sa Malalanghelang. Sabi ni Christian, naubos ang sayang tipon sa pagpapabulong, liwat na ipinadagos na sana ang talyer kan sa iyang ama, hasta makapundar ning sa diring talyer. Kung nata nawara ako, dahil ninda aram, nagputa pa ko ning sa diri kong business, ta nagkahilang ako. Nagkaigwa ako ning tumor, kaya nag-ali ako sa kumpanya na tigtatrabahuhan ko. Dahil ko na kaya masustain, wala akong agom, wala pang mauli talaga ako sa magurang ko. Ito sa pinakadakula kong struggle. Alagad day pa nagtapos ang pangiturogan ni Christian, huli sa tibay sa pagiging mekaniko. Nabisto sa Bicol, sa nasyon, asin ngunyan maging sa luwas kang nasyon. Siya ang nagsusolong Bicolano na miyembro kang sarong racing group na naglaban sa Malaysia, kung saan nakakuha sinda ni nagkapirang award asin trophies. Same yan sa buhay kang tao. Kapag kita mismo naging pabaya man kita sa sadirita, mabigay kita. So kung ihahalin tulad ko yan, alagaan mo ang sadiri mo, magayon ang magiging resulta. Alagaan mo man ang motor, magiging magayon man ang resulta. So, ipermi lang kita yaon sa level, nagibungon ta so tama, para sa sadirita, para sa mga gamita, in general, life in general. Dumansa na kita sa tama, and everything will go smoothly. Sa presente, naghahanda naman ang grupo ni Espinas kan sa indang ilalaban ng motorsiklo para sa paparaning lokal na kompetisyon nagigibuon sa Batangas sa papaabot na Hunyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.